E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua e tōna pāruru-faʻahou-raʻa ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi nei. E inaha fārerei faʻahou tātou i teie poʻipoʻi mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei. E tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e ʻia faʻaroʻo maitaʻi mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai i te roro uira, e ʻaore rā tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻaore rā tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo. ʻA faʻaroʻo noa mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, mā terā atu na te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi nei. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, tei rotopū ia tātou Māmī Germaine, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E, ʻia ora na Claude. Tae noa atu ia ʻoe Papi Willie. E, ʻia ora na. E tae noa atu i te tuahine Lea ʻo tē tīaʻau nei tā tātou pitopito. E tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Imata, ia Tioti. E ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E i ʻōmuaraʻa rā i tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, e faʻahoʻi tātou i te haʻapiʻiraʻa i te rima o tō tātou Atua nāna e arataʻi ia tātou pāʻatoʻa. E nā roto i te pure a Māmī Germaine. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi te Fatu. Tō ʻoutou tahi Atua tāhōʻēraʻa ia mātou, i rotopū teie pū haʻapurororaʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi tē rauti atu i te mau parau atoʻa e te Fatu. Tē anihaʻa nei mātou, tō mātou Metua, ʻia pārahi mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū ia mātou, ʻo ʻoia e te arataʻi ia mātou, i roto i teie roaraʻa hora. Tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa. Tā mātou pure i te nāti a Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOutou tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa atu te natirara, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, teie te nūmera niuniu e faʻahaʻamanaʻo ia ʻoutou, te 49 45 59 60. E teie hepetoma tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa hitu, e tē faʻahiti nei te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa hitu ē, te hōʻē Atua, te faʻaʻore i te hara. E tā tātou ʻīrava tāmau i te Māteri pene 28 i te ʻīrava 13 ē, tē nā ʻō ra, ʻo tē tāpoʻi i tāna hara, e ʻore ia e maitaʻi, e ʻo tē faʻaʻī ra e ʻua faʻaruʻe, e arohahia ia. I muri mai, hiʻo mai na tātou te haʻapaeraʻa e te haʻamoriraʻa, i muri mai te reira te haʻamataraʻa o te pure, i muri mai, haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. E tā tātou ia haʻapiʻiraʻa e hiʻo mai, e Papi Willie, inanahi nei, piti haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te haʻamataraʻa o te pure, e te haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. E i roto i teie nau haʻapiʻiraʻa tā tātou hiʻo mai inanahi nei, e tē faʻahitihia nei te parau nō niʻa iho i te pupuraʻa teie nūnaʻa ʻĪteraʻera i tō rātou taʻatoʻaraʻa i roto i te rima o tō tātou Atua. E ʻia nehenehe ʻoia ʻia arataʻi ia rātou, ia tātou atoʻa i teie mahana, nō te mea ʻua riro te ʻohipa o tei tupu na, ei haʻapiʻiraʻa nō teie nūnaʻa ʻāpī o tei pārahi na te roaraʻa 70 matahiti i Papuronia, e ʻua hoʻi faʻahou i Ierutarema, e i mua i teie faʻahaʻamanaʻoraʻa, Papi Willie, ʻua riro ia teie haʻapiʻiraʻa ei faʻaʻiteraʻa ia rātou, e faʻapāpū-atoʻa-raʻa ia tātou i teie mahana ē, e hōʻē noa mea, e ʻo ia tātou ʻia nehenehe ʻia faʻatupu i te hinaʻaro o tō tātou Atua, te raveraʻa i te parau tiʻa, e te parau tiʻa anaʻe, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻihia e tō tātou Atua. Papi Willie. E, ʻoia. E parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haere mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau tā tātou i paraparau i ananahi ra. E ʻite tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa tā tātou i paraparau i ananahi ra, te haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. E nehenehe tātou ʻia parau ē te ʻohipa o tei tupu i mūtaʻa iho ra, teie ia tā te Pīpīria e faʻaiho faʻahou mai nei ia tātou i teie mahana. E i roto i te haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Nehemia i te pene 9, i te ʻīrava 9 e tae atu i te ʻīrava e 22, e ʻite tātou te autā o te mau taʻata i pārahi nei i ʻAifiti. E nā roto i tō rātou autā, ʻua piʻi te Atua ia Mōte, ʻia nehenehe ʻo Mōte ʻia pō i raro i ʻAifiti, ʻia tātara mai i tōna nūnaʻa mai roto mai i te tītīraʻa a Faraō. ʻIa nehenehe te mau tamariʻi a te Atua ʻia haʻapārahi-faʻahou-hia, ʻia haʻapārahi-faʻahou-hia, haʻapārahihia i Tanaana, ʻia nehenehe te Atua ʻia haʻamori-tāmau-hia i Tanaana. ʻIte rā tātou e mea rahi te mau fifi o tei tae mai, e i rāveʻa e nehenehe ai teie ariʻi ʻo Faraō ʻia tuʻu mai i teie nūnaʻa ʻia hoʻi e haʻamori i tōna Atua. E i te pae hopeʻa, ʻua manuia ʻo Mōte i te tātararaʻa mai teie nūnaʻa mai roto mai i te tītīraʻa a Faraō, ʻia nehenehe teie nūnaʻa, te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi mai i nā mua roa i terā pae i ʻō mai i te miti ʻuteʻute, e ʻua pārahi tāmau rātou i reira i roto i te roaraʻa e 40 matahiti i te maoro. E i muri aʻe i te 40raʻa o te matahiti i te maoro, i piʻi ai te Atua ia rātou ʻia faʻaruʻe i te reira mētēpara iti nei, nō te tomo atu i roto i te fenua i Tanaana, te fenua tā te Atua i faʻataʻa, e reira rātou e ora ai. Teie nei, i roto i te reira haereraʻa mai rātou i te fenua i Tanaana, tē vai atoʻa ra te mau tāfifiraʻa, nō te mea, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou ē, teie fenua Tanaana, e fenua te reira o tei pārahihia e te tahi mau nūnaʻa. Teie nei, nō teie mau nūnaʻa, fāriʻiraʻa i te pupu taʻata ʻĪteraʻera e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie roa. Terā rā, ʻua feruri te Atua e i ʻō nei tōna pupu taʻata e haʻamori ai i te Atua parau mau, e ʻua ʻite tātou i tā tātou i tuatāpapa mai i te mahana nō ananahi ra, i te tahi mau mea tā te Atua i hōroʻa ia rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te parau a te Atua, e te huru o te Atua, te ʻāfaʻiraʻa mai ia rātou i terā vāhi, e terā vāhi, e tae roa mai i ʻō nei, te fenua i Tanaana nei. Tāpaʻo ia te tahi mau manaʻo rarahi o tā tātou i tuatāpapa mai ananahi ra, tā tātou ïa e tāmau ā i teie poʻipoʻi, i vai e tuhaʻa ʻē ra ïa. Terā. Māuruuru Papi Willie nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō haʻapiʻiraʻa inanahi nei, ʻoia hoʻi te haʻamataraʻa o te pure, e te haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra, e ʻua riro te reira e faufaʻa rahi roa nō te aha, Mami Germaine. I te tuhaʻa mātāmua o te pure, tē haʻamaitaʻi nei te nūnaʻa i te Atua, e tōna iho ra iʻoa. E te taʻahiraʻa mātāmua te piti, i roto i te faʻaʻīraʻa hara e te tātarahapa, mea faufaʻa ʻia ʻite i tōna iho mau manuia ʻore raʻa, ei taʻata e tōna iho paieti ʻore. E noa atu, tē faʻahiti nei teie mau ʻīrava nō te taʻata ātea roa ia tātou, ʻua ʻite pāʻatoʻa rā tātou i teie mau huru fifi. Teie nei, i roto i teie faʻanahoraʻa o tei ravehia mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i raro aʻe te arataʻiraʻa a Nehemia, tē nuʻu nei tā tātou haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i te ture e te mau perofeta. I roto i te ʻīrava 23, Mami Germaine, i te puta Nehemia i te pene 9, e ui ra te uiraʻa, Mami Germaine, e aha te hōhoʻa o tō ʻĪteraʻera ʻia faʻaauhia i te maitaʻi rahi o te Atua. E nā vai e haʻapāpū ia tātou, e nuʻu riʻi mai tātou i roto roa i te ʻīrava 25 o teie pene 9 o te puta Nehemia, alors Néhémie chapitre 9, versets 23 à 25, à la page 499 de la Bible tahitienne. E tē taiʻo nei tātou te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e ʻua faʻarahi hoʻi ʻoe i tā rātou mau tamariʻi mai te fetiʻa i niʻa i te raʻi ra, e ʻua arataʻi ʻoe ia rātou i te fenua tā ʻoe i parau mai i tō rātou ra mau metua e haere rātou i reira pārahi ai. 24, e ʻua haere atu ra hoʻi te mau tamariʻi i roto, e ʻua pārahi i taua fenua ra, e ʻua vī ihora tō te fenua ia ʻoe, e te ʻāti Tanaana, e ʻua tuʻu mai ʻoe ia rātou i tō rātou rima, tō rātou mau ariʻi, e te taʻata atoʻa o te fenua ra, ʻia rave e rātou i tō rātou hinaʻaro, e 25, tē nā ʻō ra, e ʻore, e ʻoire, e taʻata hoʻi te pau ia rātou, e te fenua taoʻa, e te mau fare, e ʻua ʻī i te mau mea maitataʻi, e te ʻāpoʻo pape ʻua oti i te ʻōhia, e te ʻō vine, e te ʻōrive, e te mau rāʻau māʻa e rave rahi, e ʻua ʻamu ihora hoʻi rātou, e paʻia aʻera e pōria atura, ʻoaʻoa roa aʻera rātou i te aroha rahi nō ʻoe ra. Tē taʻa ra ia tātou te mau haʻamaitaʻi tā rātou i fāriʻi, mai ʻō mai i te Atua. Mami Germaine? E, parau mau roa. Roa paʻi tātou ai i teie taime nei. Tei hea paʻi te taime te Atua e piʻi ē. Haʻamata mai terā parau i roto ia Aperahama i terā tau, e ānei. E parau teie tā te Atua e parau ia Aperahama, haere ʻoe i ʻō. Nāʻu hōroʻa atu te mau mea atoʻa. Te meri nō te mau mea atoʻa i terā fenua tātou haere ra. Te pāhono ai teie mau ʻīrava 23 haere roa 25. Te parau ra ʻo Tenete pene 22 ʻīrava 17, 18. E haʻamaitaʻi rahi roa vau ia ʻoe na, e faʻarahi au i tō huaʻai. Mai te fetiʻa o te raʻi ra, e mai te one tahatai ra. E noaʻa te ʻūputa ʻoire o tō rātou mau ʻenemi i tō ʻoe ra huaʻai. E maitaʻi te mau fenua atoʻa o te ao nei i tō ʻoe nā huaʻai, ʻo ʻoe i faʻaroʻo mai i tāʻu reo ra. ʻOia teie parau, parauhia ra e te Atua. Nō Aperahama, ā? Teie taime te Atua te piʻiraʻa mai. ʻIa riro tōna huaʻai, e huaʻai mai te one tahatai ra i te huru. Parau paʻi tātou mai te fetiʻa o te raʻi, te rahi o tōna nūnaʻa. E parau paʻi Mami te mea ia tātou e Claude. ʻO vai ia terā huaʻai, ʻO vai terā huaʻai e parauhia ra? Tei tāpeʻa maitaʻi te parau nā te Atua. Mau feiā e tīhaʻapaʻo i tāna ra parau, ʻere ānei? E te parau ra Ieremia pene 33, ʻīrava 22. Mai tō niʻa i te raʻi, e ʻore e hope ʻia taiʻo ra. Mai te one tahatai, e ʻore e tiʻa ʻia fāito ra. Mai te reira tōʻu faʻarahi i te huaʻai o tāʻu tāvini ra ʻo Tāvita, e te mau ʻāti Revi e tāvini mai iāʻu nei. E pae ʻoia e tupu i roto i terā fenua ʻo Ierutarema. Nā te mau ʻāti Iuta e faʻaitoito nei teie nūnaʻa, ʻia roaʻa faʻahou ia rātou i te tātarahapa. ʻUa hōroʻa mai te Atua te fenua nō rātou, tae mairi nō te mau mea atoʻa. Te uiʻa. ʻUa vai ānei te reira parau i roto ia rātou? Tō tātou oraraʻa i teie taime, Claude. E au tātou te aha? Mai te ʻēʻa ra, haere i niʻa, haere i raro, haere i niʻa, haere i raro. Te reira tō tātou huru. Mea tāpeʻa rā mau pāpū mai tā Ietu parau ra. Te reira nō tōʻu manaʻo i te afiafi. Māuruuru, Mami Germaine. Papi Willie, teie tuhaʻa nō te pure, nō te oraraʻa ia i Tanaana, i te haereraʻa, e pārahiraʻa i niʻa i te fenua tā te Atua i hōroʻa nō rātou. Teie nei, e faʻaʻite mai nei te ʻīrava ia tātou ē, ʻua fānaʻo ʻo ʻĪteraʻera te mau maitaʻi nō ʻō mai te Atua. Teie nei, terā paʻi maitaʻi nō ʻō mai te Atua ra, e aha paʻi te huru tā rātou tiʻaʻauraʻa? E tā rātou raveraʻa i teie mau maitaʻi, e te parau ra tā tātou ʻīrava ē, i roto i te Teuteronomi, i te pene 32, ʻīrava 15, Papi Willie, pōuri atu ra Ieturunu, e ʻua haʻuti ihora, e ʻua pōria ʻoe ra, e ʻua rahi ra, e ʻua fiu i te māʻa ra, e faʻaruʻe ihora ʻoia i te Atua, hāmani iāna ra, e ʻaore aʻera i haʻapaʻo i te mato i ora ai ʻoia ra. ʻEre, i roto paʻi i te mau maitaʻi e fānaʻohia nei tātou, ʻo ʻĪteraʻera, tae roa mai ia tātou i teie mahana, e aha paʻi tō tātou huru, e aha tō tātou nātura i mua paʻi i te mau maitaʻi, mai te mea ra ē, tē vai ra te tahi heʻeraʻa o te feruriraʻa i mua i teie mau maitaʻi nei, Papi Willie. I roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻīrava paʻi tā tātou i taiʻo, e au paʻi tātou i haʻamanaʻo ē, ʻua hōroʻa te Atua i te mau fānaʻo atoʻa nō rātou. Fānaʻo i te pae tino, fānaʻo i te pae mōrare, fānaʻo i te parau nō te māʻa, fānaʻo, mea rahi te mau mea tā rātou i fānaʻo i roto i te tauturu tā te Atua i tauturu ia rātou. Tō ai fifi ra. Terā ia tāʻu e taiʻo ra, ʻua faʻaruʻe paʻi rātou i te I te Atua. E, nā ʻō ra paʻi i roto i te reo farāni, ils ont abandonné le rocher de leur salut. Te mato. E, te mato. Terā te vāhi o te haʻapeʻapeʻa i te Atua. ʻUa faʻaruʻehia te Atua, taʻa noa atu ai te mau maitaʻi tā te Atua i faʻanaho nō rātou, ʻaita rā rātou i taʻua i te Atua, ʻua taʻua noa rātou i te mau maitaʻi pae tino, te mau maitaʻi pae nō te oraraʻa, nō te ʻamuraʻa, e te reira mau mea, ʻeiaha rā, i niʻa iho i te tumu mau, nō reira mai taua mau maitaʻi ra. Terā ia tā te Pīpīria e parau ra, ʻua faʻaruʻe rātou i te rocher, e? I te mato, i te mato nō te ora. ʻO vai terā mato nō te ora? ʻO Ietu ia. E tā tātou i paraparau inanahi ra. Nō te mea, te tuhaʻa mātāmua, ʻia hiʻo nei tātou i te parau nō ʻĪteraʻera, i tō ʻĪteraʻera faʻaruʻeraʻa i ʻAifiti, tōna haereraʻa mai i teie pae ʻau i te miti ʻuteʻute, tē vai ra terā hiaʻai i roto ia rātou, ʻia faʻahaumārū te Atua ia rātou i roto i te pape, te reira mau mea. E ʻua haere mai rātou i te hōʻē vāhi, e ʻua parau te Atua ia Mōte, ʻia tāʻiri te mato, tāʻiri ānei, e faʻatoro ānei terā i te mato, ʻia tae mai te pape. E roto i te tātararaʻa, terā pape nā roto mai i te mato, tā te taʻata i ʻore e manaʻo ē, e tae mai te pape nā roto i te reira vāhi. ʻEre? E ʻua tae mai te pape. E te parau ra paʻi te manaʻo tātararaʻa ē, e taua mato ra, ʻo Ietu Metia ia. ʻEre? Te reira te fifi i fārereihia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua ʻāpono mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te mau maitaʻi tā te Atua i vaiiho nō rātou, ʻaita rā i ʻapo mai iā Ietu te riro ei tumu mau nō tō rātou ora. Māuruuru mau. E Papi Willie, Mami Sherman. Tē faʻahiti nei Ieremia i te pene 5 i te ʻīrava 28, Jérémie chapitre 5, verset 28, la page 705. Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua pōria rātou, e ʻua hinuhinu, e ʻua hau tō rātou ʻino i tō te paieti ʻore, ʻāreʻa te parau ra, ʻaore rātou i faʻatiʻa te parau a te ʻōtare, tē maitaʻi noa ra rātou, e ʻaore hoʻi i haʻapaʻo i te parau a te veve ra. Mami Sherman, te ʻohipa paʻi ʻo tei ravehia i terā tau e teie mahana. Tē vai ra ānei te tahi taʻaʻēraʻa, ʻia au i tāʻu hiʻoraʻa, ʻaita e taʻaʻēraʻa. ʻEre, nō te mea te tumu rahi roa o teie haʻapaʻo ʻoreraʻa, ʻoia hoʻi te nounou, Mami Sherman. ʻEre, terā maitaʻi rahi ʻo tei hōroʻahia mai e tō tātou Atua i te mau mahana atoʻa, e ui ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi. Nō te mea, ia tātou e haʻamoʻe, tē faʻahiti ra Pauro i te Torinetia 1 pene 6, i te ʻīrava 19, ʻaita ʻoutou i ʻitehia roa tō ʻoutou tino nō te vairaʻa vārua maitaʻi, e ʻere hoʻi tātou nō tātou iho, nō te Atua rā. ʻEre? Te tumu ia ʻo Pauro i faʻahaʻamanaʻo ai ia tātou ē, e ui ia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi tō tātou tino, ʻaita anaʻe, pohe ia tātou i te maʻi. ʻEre? Mami Sherman. E, parau mau roa. Mai terā hoʻi tā Papa Viri paraparau mai ra e aroʻa ra. ʻUa hōroʻa te Atua teie fenua nō teie mau tamariʻi ʻĪteraʻera. Pauroa te mau mea atoʻa, te meri noa i teie fenua. Teie nei, nō tō rātou teʻoteʻo, ʻua ārahi atu ra rātou ia rātou, nō te mea pauroa, parau paʻi tāua ē, ʻua hōroʻa te Atua te māʻa, ʻua hōroʻa te mea te pape, ʻua faʻaʻahu, e aha anaʻe atu ai tā rātou hinaʻaro. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, parau maitaʻi ra Hōtea te pene 13 ʻīrava 6, mai tā rātou ʻamiraʻa ra, ʻo tō rātou ia paʻia, e ʻite ra rātou i teitei atu ra tō rātou ʻāʻau. E tē nā ʻō ra i haʻamoʻe ai rātou iāʻu nei. Haʻamoʻe roa rātou i te Atua. ʻAita rātou e haʻapaʻo faʻahou nei te mau arataʻiraʻa tā te Atua e patu ia rātou, i tō rātou oraraʻa, tā rātou oraraʻa. Teie nei, mea rahi teie mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia mai ia rātou i terā tau tamariʻi ʻĪteraʻera, e tae roa mai ia tātou. E aha ia tō tātou huru i teie mahana? E teʻoteʻoraʻa ānei tō tātou i tō tātou oraraʻa pae tino, e te pae vārua? Tē parau noa mai ra te parau nei a te Atua, ʻa hiʻo, ʻa taiʻo tāʻu parau, ʻia māramarama ʻoutou. I reira paʻi te māʻa mono iti. Māuruuru, e Papi Willie, ʻoaʻoa roa aʻera rātou i te aroha rahi nō ʻō mai te Atua ra, e ʻere rā i te hōʻē ʻoaʻoaraʻa e fāriʻihia e te Atua, e nō tā rātou rā mau taoʻa atoʻa, e te hiʻoraʻa, e ʻere nō te mea e ʻua ʻī tā ʻoe taoʻa e ʻua ʻati fātata ʻoe i te Atua. Tē manaʻo pinepine nei e tātou e ʻāhiri tē vai nei tāʻu i teie nei, e ʻaore rā e terā taoʻa. E ʻoaʻoa ia vau, teie nei rā, e Papi Willie, tē faʻaʻite nei e tā tātou ʻīrava 26 ē, ʻua hahi roa rātou, e nā teie, nō ʻīrava ia e haʻapāpū mai tātou ē, e aha rā te mea ʻo tei tupu mai. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava 26 ē, taiʻata atu ra rātou e te haʻapaʻo ʻore iā ʻoe, faʻaruʻe ihora i tā ʻoe ture i muri i tō rātou tua, e ʻua taparahi te mau perofeta nā ʻoe tei aʻo mai iā rātou, e ʻia fāriu mai iā ʻoe ra, rahi atu ra tā rātou faʻaʻoʻoʻo iā ʻoe ra. Terā ia te peu o tei ravehia i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera. Papi Willie. Mea rahi terā. Mea rahi terā. E rahi roa atu ai te rahi. E hiʻo nei mai tāua paʻi i roto i te ʻīrava 25 nō te hoa pene, pene 9, nō te puta e Nehemia. Nehemia. E nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, e rātou i tō rātou hinaʻaro, e ʻoire ʻetaʻeta hoʻi tei pau ia rātou, e te fenua taoʻa, e te mau fare ʻua ʻī te mau mea maitaʻi, e te ʻāpoʻo pape ʻua oti te ʻōhia, e te ʻō vine, e te ʻōrive, e te mau rāʻau māʻa e rave rahi. ʻUa ʻamu ihora hoʻi rātou, e ʻua paʻi aʻera, e poria roa atu ra, ʻoaʻoa roa aʻera rātou i te aroha rahi nō ʻoe ra. E aha paʻi ia te ʻohipa faʻaoti, e aha paʻi ia te faʻaotiraʻa tā rātou i faʻaoti, nō te mau maitaʻi tā rātou i fāriʻi nō ʻō mai te Atua ra, ʻaita paʻi ia i tuʻu i te Atua i niʻa i te tiʻaraʻa teitei, e aha rā te ʻohipa i tupu? Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 26 ē, taiʻata atu ra rātou. E te haʻapaʻo ʻore iā ʻoe te Atua. Faʻaruʻe ihora i tā ʻoe ra ture i muri i tō rātou tua, e ʻua pārahi, ʻua taparahi i te mau perofeta nā ʻoe ra, nā ʻoe nei, e aʻo mai nei ia rātou, ʻia fāriu mai iā ʻoe ra, rahi roa atu ra tō rātou faʻaʻoʻoʻo iā ʻoe. Roto paʻi i teie huru i tō rātou taeraʻa i teie fenua i Tanaana. ʻUa ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe rātou tō rātou oraraʻa ʻia maitaʻi i teie fenua tā te Atua i manaʻo ē, i reira aʻe tōna nūnaʻa e pārahi ai. E ʻua hōroʻa te Atua i te mau maitaʻi atoʻa nō rātou, te vāhi hopeʻa, nō tō rātou māuruuru i teie mau maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai ia rātou, ʻaita atu ra i faʻahanahana faʻahou i te Atua, nā ʻō ra e taiʻata atu ra rātou. Te taiʻata, hōʻē te reira ʻohipa faufau roa i mua i te aro o te Atua, ʻere? Nō te mea, ʻia hiʻo na tātou i roto paʻi i teie manaʻo nei, hōʻē huru ia ē, tē taʻataʻahi ra rātou i te Atua i raro aʻe ia rātou, ʻia au hoʻi ia i terā manaʻo i raro noa mai. ʻUa huri ia te ture i muri atu. Voilà. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ture nō te arataʻiraʻa ia rātou, ʻia tupu maitaʻi tō rātou oraraʻa. ʻUa huri i tua ra rātou i te ture a te Atua, e ʻua haʻapaʻo i tō rātou iho hinaʻaro. E nā roto i tō rātou, ʻia taiʻo na mai tātou e haere mai ia, haere mai ia, e ʻite tātou ē, i tae atu e taime, ʻua faʻautuʻa te Atua ia rātou. E te taeraʻa i terā taime faʻautuʻa ai te Atua ia rātou, tō rātou ia nā ʻō ra ē, e hoʻi faʻahou rātou. ʻĀfea taime tō te Atua, tō rātou nā reira i mua i te aro o te Atua. Nā ʻō aʻe paʻi ia tātou ē, terā taime, ʻua navaʻi terā. E au i haʻapāpū, faʻaoti roa te Atua i tō rātou parau. Atu i te parau mau, ʻaita te Atua i faʻaoti i tō rātou parau. ʻUa hōroʻa ā te Atua i te tahi taime fānaʻo nō rātou, ʻia nehenehe rātou ā te hōʻē taime, ʻia hoʻi mai te Atua. ʻIa haere mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. E aha paʻi te ʻohipa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana? Te mea tāʻu e ʻite ra i teie mahana, ʻo au terā, nāʻu terā hiʻoraʻa, ʻere? I roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou e ora nei i te nūnaʻa māʻohi ʻō nei i Tahiti nei, tē haʻafaufaʻa ʻore nei te taʻata i teie tino. Nā, ʻia au paʻi terā manaʻo tā Pauro e faʻahiti ra i roto i Korinetia 2 pene 6 paʻi, pene 6 i te ʻīrava 19, ā? ʻIa riro paʻi tō ʻoutou tino ei hiero nō te parahi, nō te Vārua o te Atua. E aha tā tātou e ʻite nei? Teie tau hepetoma i oti aʻe nei, ʻua faʻahanahana ia tō tātou fenua i te hōʻē ʻōroʻa nō te tatau. ʻAita tō tātou e tiʻamāraʻa i te tatau i teie tino, nō te mea, e ʻere paʻi tātou te fatu i teie tino. Mea nāfea rā te taʻata māʻohi e nehenehe ai ʻia ʻite e ʻere rātou te fatu i teie tino, nō te mea, ʻaita te parau nā te Atua i haʻapiʻihia ia rātou. Tē haʻapiʻihia nei te parau nā te taʻata, i te taʻata. ʻEiaha rā te parau nā te Atua, i haere ai te nūnaʻa māʻohi i teie mahana, i niʻa iho i te manaʻoraʻa ē, nōʻu teie tino, e ʻere i te tino o te tahi, e ʻo te mea tāʻu e hinaʻaro e rave i tōʻu tino, tāʻu ia e rave. E riro paha te mea nei te tahi pae, ʻaita e ʻāfaro roa ra i teie parau. Terā rā, te huru mau teie o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i tō rātou taeraʻa i Tanaana i teie fenua. Tē vai ra te mau tuhaʻa i muri mai, i muri aʻe ia tātou e paraparau mai. Teie nei, Mami Germaine, i roto i te heʻeraʻa o te nūnaʻa, ʻeiaha noa ʻo ʻĪteraʻera anaʻe, ʻo tātou atoʻa, nō te mea ʻua riro te mau pāpaʻi e faʻaʻiteraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te nātura mau o te taʻata. ʻEre? E aha mau tāna hiʻoraʻa, e aha mau tāna faʻaotiraʻa i mua i tō tātou Atua, i mua i te oraraʻa, i mua i tō te maitaʻi tāna e hōroʻa mai nei, e niniʻi mai nei ia tātou i te mau mahana atoʻa. E hiʻo na tāua i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha, 27. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 27 ē, alors, Jérémie chapitre 9, verset 27. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, i tuʻu ai ʻoe ia rātou i te rima o tō rātou mau ʻenemi, ʻo tei faʻaʻoʻo atoʻa mai ia rātou, e ʻia roʻohia rātou i te ahoaho, e ʻia tiʻaoro atu rātou ia ʻoe, e ʻua faʻaroʻo mai ʻoe i niʻa i te raʻi, e nō tō ʻoe ra aroha rahi, ʻua horo mai ʻoe i te faʻaora nō rātou, ʻo tei faʻaora ia rātou i te rima o tō rātou mau ʻenemi. Tē taʻa ra ia tāua, e Mami Germaine, i ʻō nei, mai roto atu teie faʻahaʻamanaʻoraʻa o teie parau. E, ʻia pārahi na paʻi e tātou i piʻi i tō tātou Atua, e pāruruhia tātou. Pāruruhia i te aha? Pāruruhia i te ʻenemi, pāruruhia i te mau fifi atoʻa, e rau e fārereihia tātou nō te mea, e au ia tātou ʻia ʻite, i roto i tō tātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, ʻua faʻaʻatihia tātou i te ʻenemi, ā? E ʻua rau ia te mau fifi e nehenehe e fārereihia tātou. Mami Germaine, e aha te mea e au ia tātou ʻia haʻamanaʻo, e te ʻīrava nā mua atu i te faʻahitiraʻahia, ʻua hurituahia te ture a te Atua. ʻEre? ʻUa tae te hōʻē faito haʻehaʻa roa te nātura o te taʻata. Mami Germaine. E parau, e Mami Germaine, ia tātou ē, teie taime, tē matara noa ra te ʻūputa. ʻA rave tā ʻoe faʻaotiraʻa, ʻia ʻore ʻoe ʻia pohe i roto i te pohe mure ʻore. Tē parau ra paʻi Taramo 106, ʻīrava 45, tae noa atu 46. ʻUa haʻapaʻo mai ra ʻoia i tō rātou ʻati, ʻia ʻite ʻoia i tō rātou piʻi, e ʻua manaʻo ā ʻoia i tāna faufaʻa ia rātou, e ʻua tātarahapa ʻoia i tōna ra aroha rahi, ʻua faʻatupu ʻoia i te aroha ia rātou i te feiā e hōpoi ia rātou e tītī. I pāhonoraʻa noa tā te Atua i roto i tō rātou ʻere, tō rātou fifi, tō rātou ʻati, mai te taʻata paʻi. E atu, tei hea tō rātou feruriraʻa, tei hea tō rātou mau manaʻo. Nō reira ʻo Ieremia pene 42, ʻīrava 12 e pāhono ē, e aroha atu hoʻi au ia ʻoutou, e nāna iho e aroha mai ia ʻoutou, e nāna e haʻapāpū mai ia ʻoutou i tō ʻoutou iho ra fenua. 40 matahiti te ora noa a te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto ia Mētēpara. ʻUa hōroʻa noa ra te Atua te mau hiʻoraʻa i roto i teie mau feiā. Tē vai ra ānei te tātarahapa, e uiraʻa nō tō. Te peu e ravehia i terā 40 matahiti, terā tau ia Mōte. ʻAita ʻo Mōte faʻahou, ʻaita ʻo Iosua mā faʻahou. E tae roa mai ia tātou teie mahana 10. Tē parau ra Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i te pātere ra. Maori rā, tei iāʻu anaʻe te parau mau. Te uiraʻa, e Claude, e teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. E aha paʻi te mea tā tātou e ui i tō tātou oraraʻa? Tē parau ra Roma i te pene 10 ʻīrava 4, ʻo te Mesia hoʻi tē faʻahope i te ture e parau-tiʻa nā te feiā atoʻa e faʻaroʻo ra. Te reira nō tō manaʻo iti. Claude. Māuruuru, ā? Tē nā ʻō ra Papi Willie teie manaʻo ē, mea ʻōhie roa nō tātou i te tōtonu i niʻa i te mau taoʻa mā te haʻamoʻe tei hōroʻa. E mārae fifi mau teie. E, ʻoia mau, e ʻaita te reira e faʻaʻite ra ē, e ʻaita tātou e ʻoaʻoa i tā te Atua i hōroʻa mai, tē hinaʻaro nei rā ʻoia ʻia ʻoaʻoa tātou i taua mau taoʻa ra, e terā rā, e ʻaita taua ʻoaʻoa ra e haʻapāpū i te hōʻē ʻatiraʻa e te Atua. Nō te aha? I roto i te ʻīrava 28, Papi Willie, e hau ihora tō rātou, ʻua hoʻi faʻahou rātou i te parau ʻino i mua iā ʻoe, e vaiiho ihora ʻoe iā rātou i te rima o tō rātou ra mau ʻenemi, e faʻahepohia ihora rātou, ʻia hoʻi rā rātou e ʻia tiʻaoro rātou ʻia tiʻaoro atu iā ʻoe ra, e ʻua faʻaroʻo mai ʻoe i niʻa i te raʻi, e rave rahi tō ʻoe faʻaoraraʻa atu iā rātou i tō ʻoe aroha rahi. Papi Willie, nā terā e faʻaʻite iā tātou te maitaʻi paʻi o tō tātou Atua. Noa atu paʻi i tō tātou huru, noa atu tā tātou mau peu e rave nei, e ʻaita te Atua e faʻaruʻe iā tātou. Teie nei, i rave nei te faʻahiti ra ʻoe te parau nō te tatau i tō tātou tino. ʻOia mau, Papi Willie, nō te mea, i roto i te oraraʻa, nō te mea ʻua hāmani te Atua teie tino ʻia au i tō rātou ra hōhoʻa. ʻEre? Teie nei, tē haʻapāpū nei ʻo Revitito i te pene 19, Papi Willie, i te ʻīrava 28. Nō te mea, ʻaita e mea, ʻaita tō roto i te Pīpīria nō te faʻaʻiteraʻa iā tātou e haʻapāpūraʻa. Teie nei rā, ʻua hōroʻa te Atua te tiʻamāraʻa iā tātou, ʻia māʻiti. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 28, alors, Lévitique chapitre 19, verset 28. ʻEiaha ʻoutou e ʻotiʻoti i tō ʻoutou tino i te ʻoto-tiʻa papau ra, ʻeiaha roa hoʻi e tatau e pāpaʻihia i niʻa iā ʻoutou, ʻo vau ʻo Iehova. Mea raʻaraʻa maitaʻi, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua te ture 10, ʻaore, te ture a Mōte, tā te Atua i hōroʻa atu i te rima o Mōte, e ʻia te taʻata e parau nei ē, pauroa terā mau mea ʻua ʻore paʻi nō te mau ʻāti Iuta i terā tau ra, ʻaita. Nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua te ture i te taʻata, e vai te ture e a muri noa atu. ʻEita te ture e mau. ʻUa haere mai Ietu, haʻapāpū i te Mataio te pene 5 te ʻīrava 17 tae atu te ʻīrava 19 ē, tē parau ra Ietu, ʻaita vau e haere mai nō te haʻamau te ture, nō te faʻatiʻaraʻa. Papi Willie. ʻOia, e mea au maʻa te mētini e hiʻo i te reira manaʻo tō ʻoe. Mai te poʻipoʻi nei ʻia i haere tāpiri i tōʻu ʻuaʻua. Tē vai nei terā mau vahine i te pae uta noa i te purōmu. Nō te mea, ʻaita ā te reira fare tāpiriraʻa ʻuaʻua i Mataratura. I Mataratura. Nā ʻō ra e ʻaore e paraparau i te parau māmā e, haere atu nei e paraparau, ʻāpapa ia te veʻa i tā rātou vairaʻa veʻa. E teie tōʻu reo ia rātou, nō te aha ʻoutou ʻaita e haʻapaʻo i te mahana tāpati tā te Atua i faʻaue mai tō te ao nei? ʻAita e haereraʻa mai te pāhonoraʻa, e ʻere paʻi te ture nō tātou, e ture rā tā te Atua i hōroʻa ia ʻĪteraʻera. Tātara atu nei i te tuhaʻa, ʻia tano paʻi ia māua teie māmā, ʻa haʻamata ra ia te māmā i te riri ā, ʻere? Nō reira, teie mahana, ʻua ʻī teie fenua tō tātou i terā paʻi mea parau hano, ʻere? ʻEita paʻi e hoʻi nei iho i te parau i pāpaʻihia. ʻUa kite riʻi atoʻa hoʻi ia mai terā mai tā tātou i faʻaroʻo i ananahi ra. ʻAita paʻi te manaʻo e mahiti ra o terā mato rahi tā tātou ʻia tiʻaturi ra i teie mahana. E au atoʻa i tō te ao nei ʻia tiʻaturi i terā mato rahi, ʻo vai terā mato rahi, ʻo Ietu ia. Nā te reira e faʻaora ia tātou, e ʻere nā te mea i parauhia. I hoʻi mai tātou i roto i te oraraʻa o teie mau taʻata, ʻo tei tae atu i mea na i Tanaana. Tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te tahi ʻohipa tiʻa ʻore o tā rātou i rave, nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 26, e taiʻata atu ra rātou, e te haʻapaʻo ʻore ia ʻoe e te Atua. Faʻaruʻe ihora i tā ʻoe ture i muri i tō rātou tua, e ʻua taparahi te mau perofeta nā ʻoe ra, e tē aʻo mai nei ʻoe ia rātou ʻia fāriu mai ia ʻoe ra, e ʻia rahi atu ā tō rātou faʻaroʻo ia ʻoe. E aha ia te ʻohipa i tupu, nā ʻō ra paʻi i muri iho ē, i tuʻu ai au ia rātou i te rima o tō rātou mau ʻenemi, ʻo tei faʻaʻoʻoʻo atoʻa ia rātou. ʻIa roʻohia rā rātou e te haohao, e ʻia tiʻaoro atu rātou ia ʻoe, ʻua faʻaroʻo mai ʻoe, mai niʻa mai te raʻi i tā rātou autaraʻa. Teie nei, nō reira, ʻua tano terā manaʻo tā ʻoe parau ra e noa atu paʻi tō tātou ʻino, e tuʻu te Atua ia tātou i roto i te tāmataraʻa nei. Nō te haʻaferuriraʻa. Nō te haʻaferuriraʻa ia tātou i te ʻino tā tātou i rave mai. Terā rā, ʻeita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. E, ā te hōʻē taime, ā te hōʻē taime, E hoʻi mai ā te Atua e pātōtō i te ʻūputa o tō ʻoe ʻāʻau, āfea ʻoe e hoʻi mai ai i te Atua ra. Hōʻē atoʻa ia huru i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Terā rā, ʻia hiʻo nei au i teie nūnaʻa māʻohi tō tātou i teie mahana, tē haere noa atu ra i rāpae au aʻe i te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra ia tātou. Māuruuru, ā? Mami Germaine, i roto i te hinaʻaro ra ʻoia ʻia ʻoaʻoa tātou, ā, i teie mahana, e tōna pupu taʻata, i te parau ra, i te parau mau, ʻia ʻore tātou e ara, e riro taua mau mea ra ei ʻōfaʻi haʻatororiraʻa ia tātou. Teie rā, i roto i teie pene parau, te pene 9, tē faʻaʻī nei te feiā faʻatere te huru o tō rātou haʻapaʻo-ʻore-raʻa i te Atua, e i roto i tō rātou ʻāʻamu, ʻua faʻahiti pāpūhia te mau faʻahaparaʻa e ravehia ei nūnaʻa, e te hōʻē, e ʻaore rā e piti huru fafau mau, inaha ʻua pinepine roa, e ʻua faʻaruʻe ʻĪteraʻera i te ture a te Atua, e ʻua hāmani ʻino rātou i te mau perofeta. Te tumu ia o tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi nei, te ture e te mau perofeta. Mami Germaine, i roto i te ʻīrava 29 o teie pene 9, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻua aʻo atu hoʻi au ia rātou, ʻia fāriu mai rātou i te ture nā ʻoe, ʻua teʻoteʻo rā rātou e ʻaore i faʻaroʻo i tā ʻoe parau, ʻua hara rā rātou i tā ʻoe parau, e ʻua rave anaʻe hoʻi te taʻata i te reira, e ora ia ʻoia i te reira, e ʻua ʻiriti mai ra i te tapono i ʻua faʻaetaeta, e ʻaore ra i faʻaroʻo. E tē taʻa ra ia tāua e Mami Germaine, terā paʻi huru ʻetaʻeta tō ʻĪteraʻera, ʻua hīroeroe roa tōna ʻarapoʻa. Mami Germaine. E parau paʻi tātou ē, ia tātou hīroeroe noa tō tātou ʻarapoʻa. E hīroeroe rā tātou tō tātou ʻarapoʻa i niʻa i te parau nā te Atua. Tē parau ra paʻi Ietu i te Mareko i te pene 9, ʻīrava 23. Tē parau ra Ietu, ʻia tiʻa ia ʻoe ʻia faʻaroʻo ra, e tiʻa te mau mea atoʻa nei i te taʻata i te faʻaroʻo. Tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te Roma i te pene 7, ʻīrava 7, e nāhea hoʻi tātou i teie nei? Tē ʻino ra ānei te ture? ʻAore roa ia. Auaʻe te ture, e ʻore hoʻi au e ʻite i te ʻino, e ʻore hoʻi au e ʻite i te hara, e ʻore, tē nā ʻō, e ʻore hoʻi au e ʻite ē, e hara te nounou. Auaʻe te ture i parau mai ē, ʻeiaha ʻoe e nounou. Haʻapiʻi noa mai ra te parau nā te Atua ia tātou. Fāriʻi noa rā tātou, e uiraʻa nō te raʻi Claude. E aha paʻi te mea tā te Atua haʻapiʻi mai ra ia tātou? ʻUa riro te ture ʻahuru haʻapiʻi ia tātou, mai tāna i, mai tā Pauro parau i te Taratia i te pene 3 ʻīrava 24. ʻUa riro te ture e ʻorometua haʻapiʻi ai ia ʻoe, te arataʻi ai ia ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo i te Metia. Mea rahi te mau tātararaʻa o teie ture. ʻUa haʻapiʻi mai te Atua i tāna ture i roto i te faufaʻa tahito, e haere roa mai i te faufaʻa ʻāpī, e tae roa mai ia tātou teie taime. Tē parau ra ʻoe i terā ʻīrava i te Mataio pene 5 ʻīrava 17, tē parau ra Ietu, ʻaore au e haere mai e faʻaʻore te ture a te mau perofeta, haere mai rā au e faʻatiʻa. I tātou teie mahana Claude, hōʻē noa ʻāvaʻe ia tā tātou e haere, te parau nā te Atua ʻia vai i roto i tō tātou feruriraʻa. Tē parau ra Ietu ē, peʻe mai ʻoutou iāʻu e ora ia, ʻo vau anaʻe te ʻēʻa e te Atua ē. Te mea ia tā tātou e rave nei, haʻapuroro noa rā tātou e toru te parau nā te Atua i roto i teie pū tā tātou, ʻia faʻaroʻo noa aʻe paʻi e hōʻē noa aʻe tātou i haere mai, haere mai i faʻaroʻo noa aʻe te parau nā te Atua, te mau poro ra atoʻa o te Pōrīnetia atoʻa. Nō reira, terā ia tōʻu manaʻo i te Claude. Māuruuru. Papi Willie, teie nūnaʻa ʻĪteraʻera o tei hoʻi mai mai Papuronia mai, te pārahi faʻahou i Ierutarema. E ʻua hiroʻa rātou i mua i te faufaʻaraʻa o te ture e te mau perofeta. ʻO tā tātou ia tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, e tātou teie mahana. Tē haʻafaufaʻa ra ānei tātou i te parau o te ture, e te mau perofeta o tei māʻitihia e te Atua? E ʻere rātou mea perofeta noa mai, ʻaore rā mea ʻorometua noa mai mai terā. ʻEre? Teie nei, te uiraʻa, mea faufaʻa ra ānei te ture a te Atua, e te mau perofeta, nō te mea, nō te tupuraʻa o te nūnaʻa moʻa, e riro ei taʻata o tei faʻaineinehia. ʻIa nehenehe tō tātou nūnaʻa, te mau taʻata e ora nei i te fenua, ʻia haʻapaʻo i te parau-tiʻa, e ʻia haʻamoʻahia, ʻia tae i te tau tā te Atua i faʻanaho nō tātou tātaʻitahi. E tē faʻahiti nei ʻo Nehemia i te pene 13, Papi Willie, i te ʻīrava 25. Néhémie, chapitre 13, verset 25, à la page 505. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua ʻauau atu ra vau, e ʻua ʻao atu ra vau ia rātou, e ʻua papaʻi au i te tahi pae, e ʻua hahae i tō te tahi pae rouru, e ʻua faʻatapu atu ra vau ia rātou, ʻia tapu i te Atua, e nā ʻō atu ra, ʻeiaha ʻoutou e hōroʻa i tā ʻoutou mau tamāhine ra, e tā rātou mau tamāroa, ʻeiaha hoʻi ʻoutou e rave i tā rātou mau tamāhine, nā tō ʻoutou mau tamāroa, e nā ʻoutou iho hoʻi te reira. Papi Willie, i mua paʻi i teie faʻatapuraʻa, e aha paʻi tō tātou manaʻo i mua i teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia nānā ana tō tātou mata i niʻa iho i tō tātou Atua? I roto i te mahana piti i te pā, ʻua tuatāpapa tātou i te parau nō tā rātou taeraʻa mai i Ierutarema, e ʻua oti te hiero i te patuhia, ʻua oti te ʻāua i te patuhia, teie nei, tē hinaʻaro nei ʻo Nehemia i te haʻaputuputu i te nūnaʻa nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Terā rā, i roto i te haʻaputuraʻa i te nūnaʻa, tē vai ra te mau taʻata e ʻere rātou nō roto iho i te ʻōpū ʻĪteraʻera, ʻo rātou tei tuʻuhia i te hiti, nō te aha, nō teie mau tumu. ʻIa ʻore paʻi ʻia ʻānoʻi noa te pupu taʻata o te Atua, ʻo tei mātau i te haʻamori i te Atua, e ʻo tei hinaʻaro ra e haʻamātau i te haʻamori i te Atua, e te feiā roa atu, ʻaita roa atu e tiʻaturiraʻa Atua tō roto, ʻere? Mai te peu ē ʻaita roa atu e tiʻaturiraʻa Atua tō roto, e tano ia terā manaʻo tā te perofeta Itaia i te pene 4 e parau ra, roto i te Itaia i te pene 4 i te ʻīrava 1. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ʻia tae hoʻi taua tau ra e tiʻa mai ai nā vahine toʻohitu. I reira e parau mai ai ē, nā mātou iho tā mātou māʻa, nā mātou iho tō mātou ʻahu, ʻo tō iʻoa noa anaʻe rā tā ʻoe e maʻiri mai niʻa iho ia mātou, e faʻataʻa-ʻē-raʻa atu i te ʻino tā mātou e rave nei. I hoʻi mai tātou i teie paʻi mahana, ʻaita ānei te reira ʻohipa e tupu ra? ʻOia. E pāpū maitaʻi. Teie nei, tei hea tātou te vai ra i roto i teie mau tāfifiraʻa e tāfifi nei? Te tumu ia ʻo Nehemia i ʻore e hinaʻaro e faʻaō mai te tahi mau taʻata rāpaeʻau i te nūnaʻa o te Atua, ʻia ʻore paʻi ʻia tomo mai roto i te nūnaʻa o te Atua. Nō te mea, nā te nūnaʻa o te Atua e hōroʻa i te mōrī, tura mai te tahi nūnaʻa e ʻere i tō te Atua, ʻia nehenehe teie nūnaʻa e ʻere i tō te Atua, ʻia riro mai ei mau tamariʻi nā te Atua. E tā tātou ia ʻohipa e rave nei i teie mahana. Pauroa tātou, ʻere? Mea ʻoe Claude, mea au, mea Mami Sandman. E ʻere tātou i te ʻōpū ʻĪteraʻera fānauhia. Tātou i teie mahana, mau taʻata tātou nō roto i te nūnaʻa ʻētene i te mahitiraʻa mai. ʻUa faʻaroʻo rā tātou ia Ietu, maitaʻi roa atu ia tō tātou tiʻaraʻa i tō te mau taʻata nūnaʻa ʻo tei māʻiti-taʻa-ʻē-hia e te Atua. ʻO ʻĪteraʻera i teie mahana, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i teie mahana e tiʻaturi faʻahou ra i te Atua, e tē vai ra tōna Atua. Te Atua tāna e tiʻaturi ra, tō Ietu ia hoʻiraʻa mai. Tātou, ʻua haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua ʻo tei pohe nei i te tātauro, ʻo tei nehenehe e tātara i tā ʻoe hara, tāʻu hara, tā tātou hara. E Nō tō tātou ʻiteraʻa i te reira maitaʻi tā te Atua e rave nō tātou, tā tātou ïa e haʻapuroro nei, ʻia nehenehe tō te ao nei ʻia haʻamanaʻo ē tē vai nei te Atua ʻo tei pohe nō tātou i niʻa i te tātauro i Kalivari. ʻUa tiʻa faʻahou i te toru o te mahana, 40 mahana i muri iho, ʻua hoʻi te Atua ra, e teie ïa te parau faʻaitoito tā te Atua e faʻataʻa mai nei ia tātou, mā te haʻamanaʻo mai ia tātou ē, e hoʻi mai ā vau, ā? ʻIa oti anaʻe taua mau mea ra i te faʻaineinehia e au, e hoʻi mai au, e arataʻi ʻoutou i ʻōʻu ra, i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e parahihia e au ra. Terā ʻo te fā tā te Atua i hōroʻa mai, mai roto mai tāna ʻevaneria mure ʻore, maoti rā, ʻia aʻahia te taʻata i niʻa iho i te tiʻaturiraʻa i te parau nō tō Ietu hoʻi faʻahou mai, ʻia nehenehe rātou ʻia hōroʻa i tō rātou taʻatoʻaraʻa, mai te reira taime, tae mai te mahana, hōroʻa i roto i te rima o te Atua, ʻia fānaʻo atoʻa, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai terā parahiraʻa mure ʻore e tīaʻi mai ra ia tātou. Māuruuru, ā. Mami Germaine, e tāmata na tātou i te hiʻo te aroha e te maitaʻi paʻi o tō tātou Atua. I roto i tōna huru mau, e Atua aroha. Nō te aha, nō te mea, ʻia taiʻo tātou te pito o te ʻīrava i te Ioane pene 3, ʻīrava 16, ʻua hōroʻa mai, ʻua aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Nā terā ʻīrava e haʻapāpū ia tātou ē, te maitaʻi o tō tātou Atua, e hau atu ā i roto i tā tātou pene parau te pene 9 i te ʻīrava 30, e tae atu te ʻīrava 31, tē faʻahiti nei te ʻīrava 30, Mami Germaine, e rave rahi rā tō ʻoe matahiti i te faʻaʻoromaʻiraʻa ia rātou, e te aʻoraʻa hoʻi ia rātou i te vārua nō ʻoe i roto i te mau perofeta nā ʻoe ra, e ʻaore aʻera rātou i faʻaroʻo, e ʻua tuʻu ʻoe ia rātou i roto i te rima o te mau taʻata nō teie nei mau fenua. Tei hea fenua, Mami Germaine? Te fenua i Tanaana, terā fenua Tanaana tā te Atua i pupuru i te rima o ʻĪteraʻera, e tē faʻaineine nei ʻoia i te nūnaʻa o teie tau o tā tātou e ora nei, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia tomo atoʻa, feiā e hiaʻai, ʻia tomo atoʻa i roto i terā Tanaana i te raʻi. Auē ïa maitaʻi ē, ʻere? Mami Germaine. E, māuruuru terā manaʻo i te Claude. Parau paʻi tāua e tātou e toru te taime, ʻaita e Tanaana faʻahou i niʻa i te fenua nei. Pae tino, ʻaita hōʻē ā faʻahou ā. E rā te Tanaana i niʻa i te raʻi faʻanahohia mai ra e Ietu. Nā Ietu hoʻi e parau atu te Ioane pene 14 ʻīrava 1 e tae noa atu i te ʻīrava 3. E horohoro tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo mai iāʻu. E rave rahi te pareraʻa o tāʻu Metua, haere vau faʻaineine hōʻē vāhi nō ʻoutou. ʻIa oti nei hoʻi mai ʻōna i te ʻī mai te feiā parau-tiʻa. Te parau ra feiā parau-tiʻa. Te piti tōʻu manaʻo, tō teie uiraʻa, tō teie ʻīrava 30 e 31, Claude. ʻAita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe hōʻē noa aʻe taʻata, nā Petero hoʻi e pāhono. Faʻaʻoromaʻiraʻa rahi rā tōna ia tātou teie mahana, mai te tau mai te tamariʻi ʻĪteraʻera te toparaʻa i te hara i tae roa mai teie mahana. ʻOu noa terā ʻino i terā tau e tae roa mai teie mahana. Terā rā, te parau ra ʻoia ē, ʻaita roa e hinaʻaro ē ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa ra te tātarahapa, terā tā te Atua e hinaʻaro. E parau ʻoutou i te faʻaʻoromaʻi rahi o tō tātou Fatu ra ʻo te ora ia, mai tō tātou taeaʻe here ra, mai tā Pauro i pāpaʻi mai ia ʻoutou na ē, i te paʻari hōhoʻahia mai iāna ra. E aha atu ā te mea tā tātou e hinaʻaro e Claude, nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua hōʻē taime faʻahou nō te taʻata i teie mahana, tē matara noa ra te ʻūputa, tei hea taime tāna hinaʻaro. ʻAita ʻōna e hinaʻaro ē ʻia pohe hōʻē taʻata, tē nā reira mai ra te Atua. Faʻaʻite mai ra ʻōna, ʻua hōroʻa mai ra hōʻē taime ʻia au mai teie mahana, ʻia roaʻa noa aʻe te taʻata ʻia tātarahapa. Te parau ra paʻi ē, teie parau, mau parau, nā, parau nā te Atua noa hoʻi e tātara. Tē nā ʻō ra e Ieremia te pene 4 ʻīrava 27, tē nā ʻō mai ra hoʻi Iehova, e riro te fenua atoʻa i te ano, e ʻore rā vau e rave faʻahope roa. Nā reira ānei, ʻaita te Atua e rave ʻoiʻoi. Mai tāna hinaʻaro, ʻia fāriu noa aʻe te taʻata i te Atua, ʻia nehenehe ʻoia i ora e tae i taua mahana ra. E tō teie parau nā te Atua e Claude, tē nā ʻō mai ra paʻi ʻo mea ʻo Ezera, ʻo Mita te pene 6 ʻīrava 9, ʻua faʻaʻite mai ʻoia iā ʻoe e te taʻata na, i te mea maitaʻi. E aha tā Iehova e hinaʻaro iā ʻoe? Iā ʻoe rā, maori rā, ʻo te rave i te parau tiʻa, e ʻia hinaʻaro hoʻi te aroha, e te here, mā te haʻehaʻa i te aro o tō Atua ra. ʻĪrava 9, tē parau ra, e tiʻaoro nei te reo o Iehova i te ʻoire, e ʻo tei paʻari ra, e haʻapaʻo ia i tō ʻoe iʻoa, e faʻaroʻo ʻoutou i te aʻo, e tei tuʻu atoʻa mai ra. Terā, tē haere noa ra tā tātou ʻevaneria e Claude, tātou pāpā Viri mā. Terā noa te māmā. Māuruuru Mami Germaine, nā? Papi Willie, tē tae nei tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. E, mai te mea ra e, ʻia pūʻohu na e hiʻo ana tātou te haʻapiʻiraʻa. E, ʻua hōroʻa mai te Atua te ture, ʻua hōroʻa mai te Atua te mau perofeta nō te faʻaara ia ʻĪteraʻera, te faʻaara atoʻa nei te parau nā te Atua ia tātou i teie mahana. E, mai te mea ra rā ē, ʻua pō tō tātou mata, ʻua pō tō mata o terā nūnaʻa, e ʻauaʻa rā, e, ʻua hōroʻa te Atua te tahi rāveʻa, ʻia nehenehe paʻi te tahi mau taʻata ʻia hiroʻa ē, i mua paʻi i te mau fifi fārereihia e rātou, ʻo tātou atoʻa teie mahana, e au ia tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa, ʻia nehenehe tō tātou mata ʻia ʻaraʻara. E, Papi Willie, tē nā ʻō ra te ʻīrava 31 o te pene 9, Néhémie chapitre 9, verset 31, tē nā ʻō ra ē, nō tō ʻoe ra aroha rahi, ʻaita aʻera ʻoe i rave haʻapau roa ia rātou, e ʻaore hoʻi i faʻaruʻe roa, e Atua hāmani maitaʻi ʻoe e te aroha. ʻEre? Teie nei, e Atua hāmani maitaʻi e te aroha. I mua paʻi tō tātou nātura, Papi Willie, e hōroʻa atu manaʻo i niʻa iho i terā ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, te ʻīrava 18, Papi Willie. Apocalypse chapitre 3, verset 18. E taiʻo tātou i te ʻīrava, ha? E, nō te mea terā ʻīrava, nā mua atu te ʻīrava 17, te peʻo hopeʻa o taua ʻīrava ra, tē faʻahitihia ra te parau nō te matapō. E, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava i te taiʻoraʻa i te ʻīrava 18 ē, tē aʻo atu nei au iā ʻoe. E hoʻo mai ʻoe iāʻu nei i te ʻauro tāmāhia i te auahi ra, ʻia taoʻa mauhia tā ʻoe, e te ahu teatea, e ʻia faʻaʻahuhia ʻoe. ʻIa ʻore te nānā mea haʻamā o tō ʻoe raveve ʻia ʻitea, e parai hoʻi i tō mata i te rāʻau mata, ʻia ʻite ʻoe. ʻEre, Papi Willie, e aha teie rāʻau mata? Papi Willie, ʻo tē faʻahitihia nei i ʻō nei, mai tā ʻĪteraʻera i faʻaruʻe, tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i faʻaruʻe ra te parau nō te mato, te parau nō te ture, te parau nō te mau perofeta, e aha paʻi te mea e tītau ai e tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo faʻahou terā maitaʻi nō ʻō roa mai tō tātou Atua. Papi Willie. Nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 18 ē, tē aʻo atu nei au iā ʻoe, ʻia hoʻo mai ʻoe iāʻu nei. ʻEiaha tātou e haere i te fare toa hoʻo ai. ʻEiaha e haere atu i te tahi vāhi hoʻo mai ai. E hoʻo rā tātou i terā rāʻau mata i hea? I ʻō i te Atua ra. E te ʻauro i tāmāhia i te auahi ra, ʻia taoʻa mauhia tā ʻoe, ʻia ahu teatea, e ʻia faʻaʻahuhia ʻoe, e ʻore te nānā mea haʻamā tō ʻoe ʻia ʻitehia e te veve, e parai hoʻi tō ʻoe mata i te rāʻau mata ʻia ʻite ʻoe. Tō tātou fifi i teie mahana. Tē tiʻaturi nei paʻi tātou i te taʻata, ʻaita tātou e tiʻaturi nei i te pau pāpaʻiraʻa. Mea rahi roa te taʻata i teie mau niuniu e tae mai. Mea haʻapiʻi noa hia i te haʻapiʻi noa hia te taʻata e ʻere rā ʻo tei haʻapiʻihia e te Atua. Te reira tō tātou fifi i teie mahana. Teie nei parau noa atu ra tātou i te mea mai tā tātou i manaʻo, ʻeiaha rā mai tā Pīpīria e parau ra. Teie nei i roto i tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana, te riroraʻa tātou ei mau tamariʻi nā te Atua, e ai tātou ʻia manaʻonaʻo i tō tātou parau ananahi. Teie nei, ʻa mai tātou i roto i te tahi manaʻo tāʻu e hiʻo mai ra i teie taime, e hiʻo na tātou i roto i te Torinetia 1 i te pene 6, mai te peu e tō e hape ra. Torinetia 1 i te pene 6, e te ʻīrava 9. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, e aha? ʻAita ʻoutou i ʻite, e ʻore roa te feiā parau-tiʻa ʻore e pārahi i te pātireia o te Atua? Te feiā parau-tiʻa, e hia rātou pārahi ai? Tō te Atua e hinaʻaro ʻia pārahi te feiā parau-tiʻa i roto i te pātireia o te Atua. ʻIa nehenehe rātou ʻia fānaʻo i te mau maitaʻi tā te Atua i faʻaineine nō rātou. E tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e aha, ʻaita ʻoutou i ʻite, e ʻore te feiā parau-tiʻa ʻore e pārahi i te pātireia o te Atua? ʻEiaha e vare, e ʻore hoʻi te taiʻata, te haʻamori ʻītoro, te faʻaturi, te māhū, te paʻiʻa, te ʻeiā, te nounou taoʻa, te taʻero ʻava, te faʻaʻino, te haru, e ʻore anaʻe e pārahi i te pātireia o te Atua. Mai te peu ē, tei roto tātou i te hōʻē o taua mau parau nei, te mea maitaʻi teie, haere mai rāpae au. Nō reira, ʻo Ioane i pāpaʻi ai, i roto i te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4. Haere mai ʻoutou i rāpae au e ʻo mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra pohe. Māuruuru teie mau manaʻo, Papi Willie, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ananahi tātou e hiʻo mai i te hopeʻaraʻa o te manaʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa, te ʻārueraʻa e te aniraʻa. Nō reira, ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, e Iehova, māuruuru nō teie mau manaʻo, māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai. Terā rā, e tō mātou Atua, tē pure nei mātou ʻia nehenehe te feiā e faʻaroʻo mai i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ʻohipa i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻia ʻite ē, ʻua tae tātou i te tau hopeʻa, e ʻoia tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa nō te mea, e ʻere nā te Atua e rave i te faʻaotiraʻa nō te taʻata, e tō mātou Atua, nā tātou tātaʻitahi e ʻiriti i tō tātou ʻāʻau ʻia nehenehe te Atua ʻia pārahi mai i rotopū ia tātou. Nō reira, e tō mātou Atua, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i te ʻāʻau o te taʻata tātaʻitahi, e teie tā mātou pure, haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.